Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, nuijan hawr-eu heujeq gar mr-eu jeq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Heqbyaer deuvma 11 deuvyaq 1-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-euq jeq-anr yawduq baw-awr, maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhaq tmq-eu mae laer aertaq-euq mae. Ghawqmya ghaq nuijan-aq aqjeq-anr aermawf-awr, gar aqjox-aer mr nga laer maqghov shaw nya-a. Tsawrhaq ghawqmya ghaq, ngar guiqlanq shar ma, ngar jan ma, aerkhawf ngaq nae shar-euq lof-aer maqza nya laer ngaeq-eu mae. Khoer-aq, aqyawfmaf nuijan-aq aqjeq-anr aermawf-awr, nuijan gar aqjox-aer mr nga laer maqghov shaw nya-eu nga laer mawrlar-eu mae. Jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-euq jeq-anr yawduq baw-awr, maqmawr lar-eu jeq-anr nuiduq baw-eu jeq mae. Aermawf-eu nar-aq, jan-eu jeq-aq, nawqnae noeqtmq taq-euq jeq-anr bimawr dovlef-eu gar aermawf-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif nar-aq, nawr tiqjeq nav jav ma laer aerngae tiqjawr, nawr khoerjeq-anr biza nya-eu gharduq-anr aermawf-eu maqngeur-a. Aerkhawf, nawq-eu nuima lafkhoer nawr khoerjeq jav ma laer siqnya-eu gar aermawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, jan-eu jeq-aq, maqmawr lar-eu jeq-anr yawduq baw-eu jeq mae. Yawjeq majeq, nawr gar biza naeqlaf laer maqngeur nar-aq, tiqjeqpaq sar ngae tiqjawr, ngar heujeq-anr noeqtmq ma, ngar za taef-a laer jan ma laer taqngaeq. Aerkhawf, ngar heujeq za shaw ma laer jan ma laer ngaeq-awq. Nawr lafkhoer paw yawduq maqbaw nar-aq, nawr jav-eu khoer-aq, nuijan maqngeur-a. Aqdir mar-aer ghae-eu jan-eu jeq-aq, nawr maqguv-eu uqtaf, Miqyaer-anr nae tiqjeqpaq za-eu gharduq maqlaejae-a. Jan-eu jeq-aq, maqpyeufler nya-eu jeq-anr maqhaw-a. Aerkhawf, yawduq baw-eu mae. Jan-eu jeq-aq, aqjeq mirnae ngar maqza laer maqnarhaq-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, jan-eu jeq-aq, za shaw-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Maqtaeq deuvma 17 deuvyaq 20 lafkhoer aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdir mar-aer aernaeq nyar. Nawmaf jan-eu jeq ghawqpaf arnuiv huiq anr nar-aq, nawr heugar nae khoerpaw jiv ir-awq laer gawqjawq heujawq-anr aernaeq ngae, jiv ir taef-a. Khoer uqtaf, nawmaf maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav laer aernaeq-euq mae. Yawjeq majeq, nawr Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae taqler shaw-euq ma laer ngaeq ngae tiqjawr, nawr narluf nya siq laer taqshar noeq. Jan-eu jeq-aq, yawduq baw-eu jeq mae. Nawr yawduq baw-awr nae maqza-aq siq laer maqngaeq nya-a. Jan-eu jeq-aq, aqjeq pyeuflar-awr, aqjox-aer zanya, aqjox-aer pyeuflar nya laer maqngaeq-a. Jan-eu jeq-aq, pyeuflar dzeur shaw-euq mae laer siqnya-eu mae. Khoerlof-aer ngaeq-awr, khoerlof-aer mr-awq. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-aq, nawq-eu yaerbof yaerdawq-anr yawdaef daefcaw ma. Ngamaf tiqjeq-anr-iq maqnoeq zanq. Ngamaf-aq, povpov lavlav-aer maqghae ni, zifdan ni nawq-eu dawq-anr yawduq baw ma. Ngamaf yawmuiq jawrshar dov-eu jeq bawle zale-awr muiqlar sanrlar-eu gharduq, nawq-eu dawq-anr zifdan ni jan ma. Nawqnae ngamaf-anr jan-eu lafkhoer kur-awr nae yawdaef bidaef naeqlaf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aertaq-euq, jan-eu jeq-aq maqmawr lar-eu jeq-anr nuiduq baw-eu jeq mae laer aertaq-euq mae. Aermawf-eu nar-aq, jan-eu jeq-aq, nawr zama laer noeqtmq-eu taef maqngeur-eu, aerkhawf nawr za shaw-euq ma laer jan-eu gar aermawf-eu mae. Teumirnae iqnan nawr aqjeq-anr loqluf le. Nawr Yeqsur Kali-euq lafkhoer za shaw-euq mae. Nawr za-euq ma laer nawr jan-eu lof-aer nawr ngaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, jan-eu jeq-aq, nawr maqmawr lar-eu minav-aer, nawqnae maqya mawr-euq minav-aer, nawr jan-eu gar aermawf-eu mae. Nawr jan-eu lof-aer nawr ngaeq nar-aq, iqnan nawr za-eu mae laer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer marjawv ni aertaq-euq mae. Nawq-eu jan-eu jeq khoer-aq, povpov lavlav-aer maqghae ni, aerkhawf nawqnae ngaeq-euq lof-aer pyeuflar-eu mae laer jan nar-aq, khoerlof-aer pyeuflar-eu mae laer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer marjawv ni aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan nawr mawf-awr nae nawr jan-eu lof-aer nawr ngaeq-awq laer, ngar aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daef dav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.